Annoncée à grand renfort de publicité, les grosses pointures de la musique africaine à l'affiche du concert d'ouverture du Massa 2014, le marché des arts du spectacle africain ont répondu présent. Il est environ 23h lorsque les deux artistes nigérians, stars montantes de la musique africaine, font leur entrée sur scène. B-Square entonne un hymne à l'amour pour le bonheur de tous leurs fans. Une succession de titres, les uns aussi fabuleux que les autres, repris en chœur par le public. Le show a débuté bien plus tôt. Dès 18h, Dobe Niaoré d'abord, qui fait monter le mercure. Laisse parler ton cœur. Ensuite, Daragi et d'autres vedettes du continent que le public découvrait ont donné au spectacle toute sa dimension internationale. Que dire des Magic Systems, sauf que les quatre Gaou magiciens étaient en terrain conquis. Et puis, il y a eu Salif Keïta. La voix envoûtante a fait souffler sur le stade Félix Houphouët-Boigny un vent de plaisir adoucissant. Pour un concert de lancement, le public a tout simplement été servi. Pendant des heures, il s'est abreuvé à la source des différentes inspirations de cette belle brochette de virtuoses de la musique qui font la fierté du continent. Comme le ministre de la Culture et de la Francophonie, Maurice Kwaku Bandaman, disons tout simplement « Vive le Massa 2014, tribune des arts vivants par excellence ».